Hello jirpatum nili akang saing hipi phan phun kollo to akang saing hipi plote komalo plote ni potumangi than ke nangjir pilo pusi nangi than lo lasi nili akang saing hipi phan phun kollo lo mate ni bong pusami nini pusami nili phun kollo lo sitami alangli receive se aprang da kollo batai thom batai pli kollo sitami nang receive se ajoini si nemnon mathalo video simar pen upload ji pulo lasi nangai tum labangso video bangke akang sa long an paletha athema akang sa ke anuka prekali nang bonglo pusi ni phanang pulo ni thema ki sar nasi nili alangli pen ga ching kiji aphan phun kololo sitami alangli nang receive se nasi nai tum kadu kawya tum ta labangso video bang serekha akang sa an paletha to nang rim domi thakme kadu kawya ta kardom